Cześć, z tej strony Paulina i Jaga. Zapraszamy Was dzisiaj na relacje z targów wnętrzarskich w Warszawie, na które udałyśmy się. Zobaczycie ciekawostki, pewne rozwiązania, których pewnie jeszcze nie widzieliście. Mamy nadzieję, że coś Was zaskoczymy. Właśnie jesteśmy w samochodzie, siedzimy przed halami i ruszamy na podbój tego miejsca. Także zostańcie z nami, obserwujcie, może coś wpadnie Wam w oko i będziecie mogli zastosować w Waszych aranżacjach. Pierwszą grupą elementów, które sobie tutaj zebrałyśmy, żeby Wam opowiedzieć, to są wszelkie rozwiązania meblowe, takie nowoczesne też, dostosowane do możliwości, które mamy w naszych mieszkaniach, bo jednak wiemy, że większość osób mieszka w mieszkaniach i musi spać na kanapach. Nie mamy tego komfortu, żeby jednak mieć sypialnię jako oddzielne pomieszczenia. I tutaj było bardzo fajne rozwiązanie kanapy z pojemnikiem oczywiście na pościel, która ma dodatkowy materac. Jeżeli jest rozłożony mebel, to mamy właśnie dodatkowy komfort podczas spania. Jak siedzimy, no to też mamy go złożony na pół, więc ta warstwa siedziska jest bardzo wygodna, mięciutka. No i nawet estetycznie nie rzuca się to jakoś w oczy. Wygląda tak dość ciekawie, bo wygląda jakbyśmy mieli po prostu kilka warstw samego jakby tego materaca do siedzenia, jeżeli sofa jest złożona. Więc bardzo ciekawe rozwiązanie. Przy tym ładny mebel i myślimy, że może to być naprawdę fajna rzecz, jeśli chodzi o nasze polskie realia mieszkaniowe. Zwróćcie uwagę na ten minimalizm w formach czy stolika nocnego. Tu akurat przykład takiego rozwiązania, które było modułowe, mogło być też właśnie regałem. No i w ogóle tych stoliczków, czyli mamy taki jeden charakterystyczny kształt, a to jest zawsze taka forma minimalistyczna i wszystko po prostu ubrane w takie przytulne materiały. Znowu powrót jakby do tego, co mieliśmy kiedyś, ale w takich nowych wydaniach. Królują takie naturalne kształty, czyli dalej te okrągłe stoliczki jeszcze z pokryciem tej ich zewnętrznych struktur takimi ćwierćwałkami, po prostu wykończenie bardzo takie delikatne, naturalne. Obłe kształty mebli w ogóle, witryn, komód, stoły okrągłe też z takimi masywnymi, okrągłymi nogami. Dalej naturalne materiały, czyli te takie drewienka. Wygląda to przepięknie, z dodaniem takiego charakteru poprzez te czarne wstawki. Tutaj też w ogóle sam pomysł tej takiej witryny, dość takiej smukłej, to też jest troszkę jednak powrót do tego, co kiedyś było. I dużo było też takich mebli właśnie, które były powrotem do czasów właśnie komunizmu. Stanowisko, które zwróciło naszą największą uwagę, w którym czułyśmy się po prostu jak w domu, przez to, że uwielbiamy takie elementy. Spędziłyśmy tam chyba najwięcej czasu. Tak, ale też było jednym z większych. Miało piękną kolorystykę. Zwróćcie uwagę, nawet ściany są takie bardzo przytulne. Mamy tutaj meble w bardzo ciepłych odcieniach drewna, co też od razu nam daje tutaj taką przytulną formę. Ciepłe barwy, takie kolory ziemi, łączenie właśnie znowu tych naturalnych elementów, naturalnych tkanin z kolorami. No, daje to bardzo taki ciepły obraz, ciepłe wnętrze. Chce się przebywać w takich przestrzeniach. Wszystko oczywiście jeszcze wykończone takim ciepłym światłem. I fajnym elementem tutaj też są takie akcenty kolorystyczne w postaci dodatków, bo zwróćcie uwagę, że i poduszki są w różnych kolorach i nawet mamy tutaj boki sofy w innym kolorze, w pomarańczowym, który też jest ciepłym odcieniem, więc nie tworzy nam takiego chaosu, a fajnie komponuje się z całą resztą. Takie charakterystyczne, stożkowe znów lampy, nowy kształt. Fajnie też jakby troszkę dla odważnych często, bo zawsze one mają jakiś tam akcent kolorystyczny, czy to właśnie jak w formie całego klosza, czy tylko jakiegoś elementu na tej lampie, ale uważamy, że nadaje to super charakteru. A w łazience tutaj oczywiście znowu mamy powrót, czyli małych płytek o małych rozmiarach i takich kinkietach troszeczkę przypominających plafony, bardzo fajne, w ładnych kształtach, takich troszeczkę nawiązujących do roślinności. I właśnie oczywiście roślinność też w tych wnętrzach. A dla osób, które troszeczkę jednak mniej przypadają za takim stylem, to też jest wersja bardziej taka glamour. Z takimi dużymi narożnikami. Tak, takimi obszernymi, którymi po prostu aż marzy człowiek się zatopić. Elementy tutaj oczywiście złota, tylko w takim nie błyszczącym wydaniu, lecz troszeczkę matowym. I tutaj znowu też jakby w całej tej elegancji dalej mamy takie naturalne kształty, chociażby właśnie stoliczków kawowych, które udają jakby takie liście, ale są w takiej eleganckim materiale, czyli możemy do takich wnętrz je zastosować. Tak, one też miały taką strukturę
właśnie troszeczkę nawiązującą do tej Tak. natury. No i na meblach przewijający się często znów ten nowy materiał, czyli bukla. Na krzesłach, narożnikach bardzo wdzięczna, miła tkanina, która w kształcie eleganckiego mebla dodaje mu przytulności poprzez tą jego strukturę. I też nie wymaga dużego zaangażowania nas pod względem dbania o ten materiał. No właśnie w przeciwieństwie na przykład do tych takich welurowych tkanin, gdzie jednak musimy dbać o to, jak Tak. chcemy, żeby ta przestrzeń była taka estetyczna, żeby jednak te włosie było ułożone w jednym kierunku, to tutaj się zupełnie tym nie musimy przejmować. No i właśnie a propos tego materiału, to tutaj też mamy już dla bardziej odważnych, którzy lubią troszeczkę koloru we wnętrzach właśnie, który się przewija na meblach. Fajne, bardzo ładne było stanowisko z takimi właśnie welurowymi meblami, czy to krzesła, czy to pufy. I coraz więcej koloru we wnętrzach, coraz więcej odwagi w tym, co proponuje się nam, żebyśmy przekładali na nasze przestrzenie. My uważam, że to jest bardzo, bardzo dobry kierunek, bo jednak one nadają takiej energii nam w tej przestrzeni. Oczywiście mogą się nam szybciej nudzić, ale jednak w tych czasach, gdzie jakby nie wykonujemy remontów na 15 lat, tylko mamy tą możliwość częstszej zmiany i też po prostu te trendy i możliwości są coraz większe, więc zawsze tam wykonujemy jakieś liftingi. Warto, wydaje nam się, po prostu odważyć się na zastosowanie też koloru na jakichś większych elementach, czy to ścianach. I kolejna fajna rzecz to jest takie szkło, które ma strukturę jakby taką pofalowaną, ono jest matowe, często stosowane w witrynach, też jako klosze lamp, jakieś tam wstawki też tak samo materiałowe, ścianek jakichś dzielących. Wygląda to świetnie, bo jakby troszkę widzimy, co się dzieje za tą szybą, a jednak jest to takie tajemnicze i eleganckie. I bardzo ciekawa rzecz, o której wydaje nam się, że wiele osób nie słyszało, które nie siedzą w świecie wnętrzarskim, a mianowicie takie meble tworzone z stali. Wyglądają, jakby były w ogóle pompowane, ale tutaj zaskoczyło nas takie też nowe rozwiązanie piętej nogi stołu, która wygląda jakbyśmy po prostu taką słomkę zmarszczyli. No, bardzo fajnie to wyglądało, no naprawdę jak przechodziłyśmy, to bardzo dużo osób się za tym oglądało, bo no, było to coś niespotykanego, a w całym tym takim znowu ciepłym i eleganckim wnętrzu wyglądało fenomenalnie. I właśnie mamy tutaj wszelkiego rodzaju elementy nadmuchane, czy to właśnie elementy dekoracyjne, czy jako takie lustra, które nie są jedynie lustrem, którym się przeglądamy. Takim obrazem, nie? W ogóle jakby stanowią taką właśnie, sztuką. tak, mamy wszelkiego rodzaju zydelki też nadmuchane, krzesła, lustra tutaj takie stojące. Tak, to właśnie taka podstawa tej kolekcji to są właśnie te takie taboreciki. Tak, zaczęło się od tego. Tak, on właśnie w tym podstawowym wydaniu takiego błyszczącego srebrnego materiału i mogłoby się wydawać, że jest to pozornie, niewygodnie totalnie siedzisko, natomiast próbowałyśmy i jest, no, naprawdę zaskoczyło nas to, jak wygodne i jak dopasowane ergonomicznie do naszej budowy jest to siedzisko. Przechodząc do kolejnego punktu, mamy tutaj wykończenie podłóg, ścian i tutaj oczywiście królują nam panele winylowe, które już od kilku lat są na topie. Coraz bardziej dopracowywane, też mamy coraz więcej kolorystyki, też struktury są coraz lepsze, bo wiadomo, że to jest plastik i ciężko jest oddać po prostu tą strukturę drewna. A żeby ocieplić sobie przestrzeń, to królują oczywiście nam tutaj dywany wszelkiego rodzaju wielkości, kształtu. Przede wszystkim mamy takie przecierane dywany. Powrót też do tego, co kiedyś było jednak we wzorze, ale znów w takim nowym wydaniu. I dalej wciąż na super topie lamele, ale w wielu rozwiązaniach kolorystycznych, materiałowych i w takich fajniejszych formach, cieńszych elementów tych lameli, że możemy sobie obłożyć tym na przykład wyspy kuchenne i to nam tworzy też taki fajny obraz. I też tak samo takie elementy portalowe, czyli już nie tylko pokrywamy tym sobie całą ściankę albo jakiś fragment ściany od podłogi do sufitu, ale robimy z tego taką swoistą dekorację na ścianie i możemy też to sobie podświetlić. Już od kilku lat mamy teraz bardziej odważnym. Tak, coraz tapety. więcej odwagi w tym wszystkim Tak, już jest. Przełamujemy się pod tym względem, więc mamy różnego rodzaju wzory i też takie tapety 3D i po prostu różne kolorystycznie. I bardzo fajnym rozwiązaniem są teraz tapety, które możemy też położyć sobie pod prysznicem, bo są one niesamowicie odporne na wodę. A dla bardziej odważnych, czy to w domu, czy w Przestrzeni firmie, biurowej, tak, nie? przestrzeni biurowej, to są ogrody pionowe, tylko tutaj w troszeczkę innym
wydaniu, bo są to ogrody pionowe z roślin sztucznych. Bardzo nas to zaskoczyło, jak w ogóle zmierzałyśmy do tego stoiska, to byłyśmy przekonane, że to są żywe rośliny, bo ten naturalizm ich niemożliwie oddany, ale dopiero jak podeszłyśmy tak naprawdę, to zobaczyłyśmy, że to są sztuczne rośliny i taki naszedł do nas niemożliwy spokój w tym miejscu. Całe to stoisko, tam grała świetna muzyka i naprawdę można było się tam wyciszyć, więc warto stosować rośliny we wnętrzach. Przekonajcie się do tego. No i fajnym rozwiązaniem jest tutaj też to, że ponieważ są one sztuczne, nie musimy stosować systemów nawadniających, które też są troszeczkę drogie. Jedynym minusem tutaj jest to, że musimy po prostu sobie co jakiś czas pójść ze szmateczką i odkurzyć te rośliny, ale tak wydaje nam się, że pod względem właśnie utrzymania jest to dużo lepsze rozwiązanie, a z daleka nikt tego nie widzi, że to jest sztuczne, a wiadomo, że mało kto ogląda takie rzeczy z bliska z 20 cm. Bardzo widoczną rzeczą był powrót do obłych kształtów, jak kiedyś mieliśmy takie typowo kwadraty, prostokąty, lustra, które jak najmniej rzucają się w oczy, najlepiej w łazienkach to wtopione w płytki, żeby była to po prostu tylko tafla, która spełnia jakby swoją funkcję przeglądania się w niej. No to tutaj mamy pójście w taką dekoracyjną część całej sfery luster z dodatkami jakiegoś takiego złota, ramy ozdobne, wiecie, i przede wszystkim obłe kształty. To jest must have. Przechodzimy już do sprawy takiej bardziej technicznej, związanej z kuchnią. Pooglądałyśmy sobie różnego rodzaju blaty kompaktowe, też różnego rodzaju płyty, które stosujemy na frontach. Super rozwiązanie tych blatów kompaktowych. To jest coś pomiędzy konglomeratami, kamieniami a laminatami. Bardzo cienkich rozmiarów blaty o niezwykłej wytrzymałości, takiej mechanicznej, ale też właśnie na ciepło, wodę. Są stworzone z prasowanego papieru połączonego z żywicą, przez to jest takie odporne właśnie na te wszystkie elementy, czy to mechaniczne. Może być też wtedy stosowany przy takich podwieszanych zlewozmywakach. Super struktura, możemy udawać naprawdę nieskończoną ilość materiałów, kamieni, betonu, jakichś tam właśnie takich płyt całych połyskujących. I tutaj fajnym rozwiązaniem, przechodząc już właśnie do frontów kuchennych, były fronty w kolorze takiego złota, ale to było takie złoto w takim satynowe, softmacie, coś takiego właśnie. Kiedyś były to takie płyty po prostu wręcz metalowe, a teraz możemy, posiadając jakby normalne fronty z zachowaniem tej ich lekkości, mieć po prostu piękny, złoty front. Spojrzałyśmy tutaj od razu, będąc na targach, na stanowisko Newfront, którzy tworzą fronty kompatybilne z systemami IKEA. Bardzo fajne rozwiązanie, mają duży wachlarz możliwości pod względem kolorystyki, a także wzorów tych frontów. No i co też jest fajne, możemy sobie tutaj zamówić dowolny kolor RAL czy też NCS. Będąc już oczywiście w tematyce kuchni, nie może tutaj zabraknąć uchwytów, które królują teraz w różnych formach, różnych kształtach. Ale w kolorach podstawowych zazwyczaj złota i czerni. Tutaj raczej srebra nie ujrzymy, są to zazwyczaj złote, właśnie dalej w takim, jak Agnieszka wcześniej mówiła, takim ala matowym wykończeniu, z różnymi właśnie żłobieniami. Nie mogłyśmy ominąć stanowisk z systemami kuchennymi. Sprawdzić, wytestować wszystkich tych rozwiązań typowo technicznych do Waszych kuchni. Tutaj ukryte szuflady, bardzo funkcjonalne rozwiązanie. W jednej szufladzie możemy zmieścić dwie, tą z rzeczami, które mniej używamy i taka podstawowymi narzędziami. Wszystkie karga wysuwane, otwierane na frontach, z taką karuzelą w środku. I rozwiązanie, które niesamowicie nas w ogóle zaskoczyło, to wykorzystanie tej przestrzeni pod zlewozmywakiem bezpośrednio, z ominięciem dołu zlewozmywaka i syfonu. Fajne wykorzystanie maksymalnie przestrzeni. Idąc dalej, w kuchni nie może zabraknąć oczywiście też armatury. Odchodzimy lekko od tych złotych elementów i idziemy znowu w mat. Elementem, który jest teraz bardzo na topie, okap wbudowany w płytę indukcyjną. Nie musimy wtedy stosować już takiego okapu nad głową. Jeżeli też jesteście wysocy, to nie się obawiać tego, że będziecie cały czas uderzać głową w ten okap. Albo jeśli to Wam jakoś super estetycznie przeszkadza, że jednak to tam widać. I święty graal tych targów, stoiska z oświetleniem. Królowały oczywiście kule i obłe kształty. To już tak tradycyjnie, raczej Was nie zaskoczymy. Znowu tutaj mamy powrót do komunizmu. Królują matowe kule, które są białe. Fajnie one wyglądają również, jak nie są włączone. Niesamowicie dekoracyjne i w połączeniu z czernią, i w połączeniu ze złotem. I mamy takie zwykłe kule okrągłe i spłaszczone w
każdym wydaniu teraz możemy znaleźć czy to kinkiety, czy to wiszące, czy stojące nawet. No i dalej te kształty eliptyczne, przewijające się nawet w po prostu takich elementach dekoracyjnych tych lamp, czyli jeżeli mamy nawet jakąś prostą tą część, która świeci, to tutaj dalej te elementy wokół dekoracyjne są okrągłe. Teraz też traktujemy dalej to oświetlenie bardzo dekoracyjnie. Tak, właśnie coraz bardziej traktujemy je dekoracyjnie, coraz jest większa świadomość tego, że tym światłem, tymi oprawami świetlnymi Tak. też się można bawić. I ocieplać wnętrza. Tak, są bardzo ciekawe właśnie przede wszystkim kinkiety obecnie, które dają nam światło na ścianę i możemy sobie podkreślić też strukturę, czy to Tak. farby, czy po prostu tynku dekoracyjnego. A jeżeli nie mamy pomysłu na ścianę, no to właśnie może warto zdecydować się na coś takiego. Da nam taka kompozycja światła, będzie też ocieplała i tworzyła jakąś po prostu aranżację na tej ścianie. Hitem dla nas było też oświetlenie takie właśnie w postaci Węża giętego, tylko Tak. że on tak pozornie wyglądał, jakby był twardy i już taki zgięty po prostu na etapie produkcji. A to był taki miękki wąż gumowy, w którym był pociągnięty po prostu ten przewód świetlny. Wyglądało to niesamowicie elegancko, jako taka lampa ozdobna nad jakimś tak, dużym bo wiadomo, że stołem to w też nie jadalni. da bardzo dużo światła, Tak. ale jako właśnie taka Dodatkowe. dekoracyjna możemy sobie też tworzyć nawet taki rysunek na ścianie Tak. z tego oświetlenia. Fajnym elementem tutaj też były lampy takie dość proste w swojej formie, z taką nutą industrialną, które miały niesamowite klosze. One były jakby malowane takie od środka jakimiś różnymi wzorami. No, jak to się świeciło, to z zewnątrz wyglądało, jakby coś tam Tak, majaczyło. znowu takie troszeczkę połączenie z tapetą. Mamy tutaj Tak. taką dekorację. Każdy element ogólnie w lampie był niesamowicie dopracowany. Teraz bardzo zwracamy uwagę na szczegóły. No i coś Dla milusińskich. dla osób, które myślą o aranżacji pokoju dziecięcego. Mamy tutaj znowu różnorodne elementy, piękne, dekoracyjne lampy, które nie dają nam dużej ilości światła, ale jednak właśnie pamiętajmy o tym, że w pokoju dziecięcym musi być też taka lampka, która troszeczkę nam oświetli tą przestrzeń, Tak. ponieważ dzieci często też zasypiają przy oświetleniu. To światło nie może być intensywne, tylko właśnie takie stłumione. I rzecz, która jest jakby dla osób jeszcze niezdecydowanych co do konkretnej aranżacji, takie szyny z mobilnymi punkcikami świetlnymi. Możemy zmieniać ich położenie, kierunek świecenia. A też są fajne, bo nie są duże, więc nie są Tak. widoczne w przestrzeni, jeżeli ukryjemy je, bo mamy tutaj dwa rozwiązania, montowane na suficie, bądź też podtynkowo. Tak. I jeżeli zastosujemy je podtynkowo, to już kompletnie ich nie widać, tym bardziej, że one mają właśnie małe rozmiary. Ta A tuba dają jest... dużo światła w ogóle, Tak. nie? I takim podobnym rozwiązaniem są Takie mobilne mobilne. punkty świetlne, które możemy sobie dowolnie obracać, przepinać, łączyć kolorystycznie. I to czy jako oświetlenie znowu gdzieś tam stopnic schodów, czy jako taka lampeczka do Nocna. czytania nocna. I pozostając w tematyce oświetlenia, minimalizujemy liczbę włączników, bardzo dużo rozwiązań, takich już mniejszych tych punktów, które włączamy, albo nawet w formie takich małych kwadracików, Tak. albo takich wąskich paseczków prostokątnych. I też znowu traktujemy to bardziej dekoracyjnie, bo mamy różne materiały, nawet kamienie, drewna, elementy takie materiałowe, skórzane nawet. Mamy różne materiały, też mamy różne wykończenia i matowe, i satynowe, i połyskujące nadal, więc możemy tutaj naprawdę sobie poszaleć. I też różne kształty, bo wcześniej ciężko jeszcze dostępne takie okrągłe punkty świetlne czy gniazdek i w tych industrialnych formach to były rzeczy, które klienci chcieli, a było Trudno tego było jeszcze zdobyć. niedużo na rynku, albo jak były, to były super drogie. To teraz już jest tego coraz więcej w nowych wydaniach, takie bardziej podtynkowe, natynkowe. Też większość producentów obecnie posiada systemy smart dla domu, które łączą się nie tylko z oświetleniem, ale też i z klimatyzacją, z wszystkimi elementami, które są nam potrzebne w domu. Wykorzystujemy to potem w aplikacji w komórce. Fajne rozwiązanie, możemy ją też łączyć z innymi systemami, nie tylko z tymi dedykowanymi przez firmę. Skończyłyśmy. Przeszłyśmy wszystkie hale. Tak, zajęło nam to 2 dni, bo naprawdę sporo jest tych wszystkich wystawców, ale było warto, bo naprawdę zebrałyśmy masę nowości, masę wiedzy nowej, z którą na pewno się z Wami podzielimy. Mnóstwo inspiracji do nowych projektów.
więc będziemy się na pewno nimi z Wami dzielić. Mamy pełno katalogów, Tak. różnych materiałów, które teraz też możemy Wam pokazywać na etapach tworzenia koncepcji, żebyście widzieli, jak te materiały wyglądają na żywo. No i jeszcze też zebrałyśmy masę współprac, dzięki czemu też będziemy miały próbki, żeby też właśnie, jeżeli będziemy tworzyć Wam projekty, będziecie mogli je zobaczyć naocznie, podotykać, co Tak. też jest bardzo istotne w projektach. Przekrój jakby wystawców był bardzo duży. Mamy nadzieję, że taka forma Wam się spodobała, coś całkiem innego. Jak będziemy jeździć na targi, postaramy się właśnie też Wam nagrywać takie rzeczy, żebyście byli z nami na bieżąco, jakie są właśnie nowości. Jeżeli się podobało, to zapraszamy do subskrybowania i komentowania, co najbardziej Was urzekło. Będziemy Waszymi takimi dziennikarzami terenowymi. Tak. Także polecamy się do usług, zostańcie z nami i śledźcie nasze kolejne odcinki, bo mamy dużo ciekawości. Dokładnie. Cześć.